Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Aadi na kita han ikanapulo kag 7 nga Domingo han katuigan. Ako seminarista Mark Eldon Avila han Archdiocese of Palo para hanyana nga gospel power hawaray-waray. Katapos ini gintalabok ni Jesus ang dagat han Galilea han Tiberias. Damo nga mga tawo ang sinunod ha iya tungod han ira pakakita han mga milagro nga iya ginbuhat han mga magsakit. Sinagka Jesus han bukid ngan linmingkod hiya didto upulan iya mga tinun-an. Tikahiran nina an kanan mga Hudeyo piyesta han paglabay. Nangita Jesus hinhirayo ngan pagkita niya nga damo ang mga tawo nga tidaraon ha iya, ginsiring niya hi Felipe. Diin kita makapalit hin makakaon nga maigo ang pangangaunon han mga tawo. Ginsiring ini ni Jesus base sa rihan la hi Felipe. Tungod kay maaram naman hiya kung ano an iya angay buhaton. Nagbaton ha iya hi Felipe. Ang pagkaon nga makantidad hinduha kagatos kaadlaw nga sweldo hindi ri maigo ngan matagan ang kada tagsa hinbisan naman la guti ay kapinit. Ginsiring hiya hinusa han iya mga tinun-an hi Andres nga bugto ni Simon Pedro. Aadi inusa nga lalakihay nga may dara nga lilima kabug-os nga si Beda nga tinapay ngan hinduha nga isda. Kundi anuman ang pulos sini para hinsugad kadamo nga mga tawo. Nagsiring Jesus, pamalingkura ang mga tawo. Niyan, damo ang kabanwaan hito nga dapit. Sanglit nangalingkod ang mga tawo nga maabot ang kadamo hinlima kayukot. Pagkatapos kinuha ni Jesus ang mga tinapay, nagpasalamat nga ipinanhatag ini ngadto han mga nangangalingkod ngan sugad man liwat ang mga isda sumalahan ira pakaruyag. Pagkabubusog na nira, ginsiring niya ang mga tinun-an. Tiro kaniyo ang mga salin, base waray makarag. Sanglit ira gintirok ang mga salin, nga nakapuno hindose kaalat, nga mga salin, tikang hanlilima kabugos nga sibada nga tinapay, nga sinubra pa han igo, nga makakaon han mga tawo. Pagkita han mga tawo han milagro nga iya nabuhat, nagsiring hira. Amugod ini ang tinuod nga manaragna, nga makanhi hakalibutan. Tungod kay maaram Jesus nga dadaopon hiya nira nga dadadon base himuon nga hadi binulag hiya ngadto han bukid base mag-usahan la. Ang pagpakaon hindamo nga mga tawo engin istorya didahan upat nga ebanghelyo. Nganan mga ebanghelista nagpakita han kan Kristo pagpakaon hindamo nga mga tawo pinaagi hinpirala kabug-os nga tinapay ngan isda. Pero hisan Juan la ang nagsurat nga ang pirala kabug-os nga tinapay ngan isda indara hinusa nga bata nga lalaki. Ini nga hitabo nagahatag haaton hin detalye nga nagsusumat hinusa nga aspeto han aton Kristohanon nga kinabuhi nga amuan pagpaangbit. Nga an milagro nahimo nga posible pinaagi hinusa nga simple nga buhat hin pagpaangbit. Importante gihapon nga detalye nga an nagpaangbit han pagkaon hinusa nga bata. Ini inusa nga parte han ebanghelyo nga nagpakita han usa nga karakter han ginhadian han Dios. Ha ebanghelyo ni San Juan wara hiya magsurat nga an ginhadian han Dios para han mga kabataan. Pero ini nga bersyon han pagpakaon hindamo nga mga tawo nagpakita hini nga karakter han ginhadian han Dios pinaagi han bata. Ini nga bata nga nagpaangbit haniya dara nga pagkaon nagpakita han presensya han ginhadian han Dios nga hura hin grasya labi na gud kun kita inahibabaro pagpaangbit. Ginoo Hesukristo, ipaabat mo unta haamon ang pagkamay natagon nga kasing-kasing nga nagpapakita han imo mga milagro dinhi haamon. Amen.